Kami sedang menuju ke kuburan. Ih, gugup. Hadon mau aja 20 kilo, dia 25. Cici 24. Aica 28. Gendong lah si Rere. Kalau 28 gendong. Apa tuh? Apa tuh? Monyet tuh, Pak? Cepat lah. Kuntilanak, astagfirullah. Kuntilanak sore pagi-pagi begini. Dah lah. Mama dia suruh kita datang ke sini. Nanti ada kuntilanak. Dia lewat sini lagi. Cepatlah. Suara apa? Suara yang meninggal tuh. Astagfirullah. Ih, serem. Ih, serem. Musim gugur. Ih, cantik. Ada penjaga kuburan. Mana? Penjaga kuburan, iya. Di mana, Pak? Kami ke gunung puncak tinggi. Mantul, mantap betul. Lurus itu lah bang. Ya. Kita naik gunung. Kita naik gunung ke kaki. Pisang makan durian. Yuk, Re. Kakak jangan. Ya. Wes. Papa, enggak pakai sendal. Aduh. Tinggi sekali. Aduh, tinggi sekali. Aduh. Kita jadi Hup. Aduh, udah lari. Masih tinggi pula. Buah apa tuh, Pak? Jati. Buah apa tuh, Pak? Buah apa tuh, Pak? Kuburan. Apa kata Rere, Dek? Itu mama sudah mati dia, kata Rere. banyak kuburan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Di mana ya kuburannya? Kalau ada kuburan baca assalamualaikum. Iya. Assalamualaikum. Rere udah pernah baca salam. Pak, bacalah assalamualaikum. Udah. Yang di mananya, Pak? Tuh, yang di pagar-pagar itu. Ya udah. Assalam. Enggak berhasil kan bawa ibu.
Udah. Capek. Gimana kita tadi? Oh, di sini. Tersesat kita nanti. Pegang deh, pegang. Pegang. Mana? Nampang duduk si kau sampai yang het. Lihat mama tua. Ini mati dan lihat aja dia. Orang tua mati juga dia. Astagfirullah. Bukan mati, Re, meninggal. Mati itu hewan. Ya? Hewan mati. Mati itu hewan. Di mana kita lewat tadi, Pak? Lewatnya di sana. Dari sawah. Sana. Di desa. Dari sawah. Di sana, sana. Terus apa lagi? Keponakan Papa tuh, mah. Dek sih sama aja nih. Sama juga ya mama. Bukan mama. Iya mah. Turun tanah dah. Turun nanti pun. Wes nak. Tuh kita dari sini. Jalan tiang wal. Jatuh. Ya dari tapi itu sebenarnya. Ini agen kau ada jahe. Lihat nama Tuhan. Foto dia. Mau kemana nak? Ada udah apa kemana? Wajah puy. Lihat fotonya. Tunggu. Karena mana ekor? Foto berenam. Ghufranaka ya Allah, ya Allah. Allah. Oh, kok dia kuat ya? Apa, Re? Kuat ya. Apa? Kuat. Buat dia, Re. Nggak boleh kayak gitu. Kuat pakai tuh. Bilang kayak gitu. Iba kanda anak tukang las. Kawan udah aku. Beana di sikap. Kalau negara rancak ya. Kalau nak dikagak tanahnya. Hujan harinya. Tidak iya. Jadi tu. Pakai, Re. Iya, banyak telur keturere. Dek Ci, pegang ya. Lihat. Kalau saya gibata, saya tahu tu mana leh, lagi di pagal. Nyon dak hanya pakai kon ayah. Baru pagal. Kalau dia lagi apa? Nama tu dia lobah, dia berlalu di pagal. Banyak mana ada naik tu. Dia tahu sini, Re. Ya, Re. Harus dalam bu. Lebaran lama kali. Tapi kekari. Udah nggak puasa sering. Re. Nak baca ah. Tunggu semua tadi. Doi. Mati aja.
Sini kakak, sini adik foto kakak. Kakak, sini adik foto kakak. Ini daunnya.